cem-ceman, cemilan-cemilan, dan makanan. Kita mau bikin takjil. Ini nata de coco. Nih kita pakai nata de coco dari Kara. Kita taruh di sini. Isinya banyak segini guys. Terus kita masukin cincau. Ini baru pertama kali nih gue pakai serutan ini. Ininya tuh kayak cacing-cacing gini nih. Bagus ya? Nih, lu yang dulu ya? Iya. Sangat luar biasa. Good idea. Nggak kepikiran kita buat bikin kayak ginian padahal. Kepikiran? Hah? Kepikiran? Oh gitu. Ini udah sepertiganya ya? Udah. Mari kita menggunakan sirup yang sangat luar biasa di bulan Ramadan. Marjan Coco Pandan. Pakai gelas yang kecil laki-laki gitu. Oke, kita masukin es. Nah, ini. Oke. Ini nggak gemuat. Emang gak muat? Oh, Gimana? bagus. Enak. Enak. Rekomendasi berbuka puasa.